Guys, kabalo mo, niabot na jud akong gi-order nga SY Glow Sunscreen Cream Gel. As in pag-order na ko Martes sa pa-birthday ni Mother Lou, pagkaugma na ayun, free shipping pa jud. Grabe kapaspas. Tanawa gud ni 2 pieces of sunscreen. Unya naa pa jud SPF 40. Glass skin, pinkish white glow. I'm sold kay nahutdan na jud ko og sunscreen lately. Timing kaayo kay di ba kung naata sa kakogihan era dapat daily na ang sunscreen, especially kung paningkamot ta og glow up. Excited kaayo ko musuway ani. Maong ni akong gibuhat diri na jud sa office kung magpahid. Wala nay arte-arte, basta ganahan ko mo try dayon. Basta best bugnaw siya sa nawong ha. Then pag apply nimo mo ping-ping imong face like healthy looking good, last skin realness. Kung nangita mo og sunscreen nga dili lagkit na ay pinkish glow, unya affordable pa, SY Glow gyud ang tubag mga sis. So kung pareha mo nako nga ganahan og skincare nga dali ra maabot, mo work dayon unya pink pa, aw mag-check out na besh. Syempre, bodol approve ni.